Oke, jadi di depan gue ini ada laptop mau upgrade. Ini SSD, kelihatan nggak? RAM ini, ya, RAM sama SSD. Di kendalanya udah gue cek tadi ya, gue nyalakan dulu sambil kita lihat. Ini penyakitnya kenapa nggak mau nyala ya kalau nggak dicas? Harus dicas tuh loh. Baru mau nyala dia. Gue cabut aja sana. Baterai 100% cuman gak mau nyala ya. Katanya penuh, penyimpanannya 120 GB penuh. Iya, 120 GB nggak dapat apa-apa sih di Windows. Kita cek aja. Oh. Sekalian nih jadi video unboxing ya. Dunia ada alamatnya nih. Nggak usah dicoret alamatnya. Nah. Berapa menit? Ya, something 1 menit lebih lah bootingnya ya. Oke. Kita cek storage-nya ya. Oke. Jadi ini sisa 5 GB dari 100. Katanya. 4 GB. Ya, mau di upgrade SSD 256 sama RAM 4 GB. Ini RAM-nya guys. Ini penyakit Windows 11 nih. Gak kepake apa-apa, RAM-nya 90%. Ya pengen upgrade aja sih orangnya, jadi ya matiin aja. Ini gue unboxing ya. Yang di order tuh M2 SATA SSD nya, RAM-nya 4 GB. Bisa pakai tangan gak ya? Ini apa nih? Itu SATA nih. Itu SATA ya. 256. Garansinya 3 tahun tuh. Soalnya gue biasa kalau SSD pakai VGen sama tim, garansinya 5 tahun tapi 3 tahun tapi ini. SSD gacha ini ada yang bagus ada yang jelek jadi ya. Nggak tahu gue. Gambling nih, SSD gambling. Baru ini kondisinya tuh. Oh dapat baut coy. Bentar, kok bautnya banyak ya? Wah lumayan buat stok gua nih. Orangnya gue suruh beli baut sih cuman 1, kok dia belinya 4 ya. Kelihatan guys. Oke lah nggak apa-apa. Oke ini SSD nya. Udah. RAM-nya.
rusuh bukanya. Mana ya? Nah, bisa gitu tadi bukanya. Ini orangnya beli sendiri ya spare partnya. Ini RAM 2666 harusnya. Sip, nggak ada tulisannya lagi bro. Oke. Wah, lama, ribet, gunting kali. Dua 2566 yang datang. Gua ya 2566 2666. Iya benar sih. Oke. Untuk spare partnya 2 ya. Habis berapa nih bang? 3,5. Yang biasa, yang bagus 500 ya. Oke lah. Eksekusi langsung. Gua ambil dulu ya ini. Apa namanya? Baut. Obeng. Baut sih. Ntar guys. Nah. Oke, udah semua bautnya, tinggal di filling aja. Kemarin bisa gue bukanya, sekarang nggak bisa deh. Nah, ada buka nih, dan ya tinggal dibuka pelan-pelan aja. Kalau gua senjata andalan gua kuku ya. Gua nggak pernah pakai pembuka casing ya, ngeri nyampluk fleksibel. Ini alasannya gua punya kuku panjang di jempol, tapi nggak panjang-panjang banget ya, cuman buat buka casing doang, gratis. Udah kebukanya. Tada. Oke. Ya, yang pertama pasti kalau gua prosedur standar ya, cabut baterai. Kelihatan baterainya. Gua ngeri gumprang baterai HP gua nih. Oke. Baterai udah kecabut. Ini dari baterai juga ya. Oh, speaker. Oke. Tinggal pasang aja SSD-nya. Oke, satu HP gua. Oh, SSD sini guys. Sini nih. HP gua.
Tadi gimana cara oh ini ada bautnya ternyata, gak usah beli bre. Kemarin lupa ngecek, gua kira nggak ada bautnya tuh, ada bautnya, dapat baut. Oke. Waduh, gua nih miring-miring ya, kok nggak kayak NVMe ya, NVMe langsung nancap gitu, ini miring gitu. Memang gini ya, kita tes lah. Ini lurus ya, kelihatan nggak? Aduh ampun, tuh lurus ya. Gua gini-gini ngerekonslet anjir. Enggak lah, aman. Nah, ini RAM ya. Kenapa 266 nih? Bisa dilihat ya. 266. Jika gue samain 266 tuh, kelihatan enggak? 266. Ini DDR4. Sama ya, DDR4 mas standar. Ini ada pasang RAM ya. Oke, dah. Se-easy itu bang. Easy banget ya. Aduh gue. Oke, tinggal gue masukin lagi ke baterai. Iya gak sih? Bismillah dulu guys. Duar meledak. Oke, bawahnya nggak bakal gue pasang dulu dah. Kuat nggak tapi yang salah. Ya udahlah, kita tutup aja. Gacha. Kita gacha guys. Atau SSD-nya nggak bagus gacha guys, SSD murah soalnya. Dulu sih terakhir kali gue ngupgrade laptop gue sendiri rusak ya. Ini gue ngupgrade laptop orang. Bruh. Aman ini mah. Gak rusak, chill. Santuy saja. Kayak bautnya nggak bakal gue pasang semua dah. Nah, cuman buat ngetes doang kan. SSD-nya jalan atau enggak. Oke, kita tes ya. Apakah mati total? Nombok guys. Ini penyakitnya, aduh. Kelihatan nggak zoom banget ke gua tuh. Ya kalau gue langsung tombol power dia nggak bisa tuh. Penyakit banget nih. Harus dicolok dulu. Tuh baru bisa tekan tombol power.
Bruh. Tidak nyala guys. Tuh. Oh nyala. Mau deg-degan ya. Ya senam jantung bentar. Cek aja SSD nya. Terus habis itu nanti gua cloning gampang. Ya target sih nanti sore ya jam 3. Kayak jam 1 juga selesai. Kayaknya. Oke 19 menit gua ngupdate ginian. Jadi tetap lemot cuy. Belum dipindah sih. Oke. Ini bootingnya lambat ya, lumayan. SSD gacha. Baru pertama kali gue pakai ini SSD. Gue rekomendasiin ke orang lagi, belum pernah gue coba. Enggak gue rekomendasiin sebenarnya sih, gue saranin doang. Yang murah. Gambling nih. Oke. Kok adminnya 1 ya? Ini Axioni gue nggak tahu ya, emang gitu ya? Harus dicas dulu baru nyala apa? Gue yang norak. Bentar guys. Tadi baterainya masih bisa. Kita cek. Wait, kita cek ramai dulu guys. Aduh, kelihatan nggak? RAM-nya jadi 31% ya. Ya 8 GB kebaca nih. 8 GB ya. Dia jalan di 2400. Ya nggak apa-apa sih sebenarnya, emang nggak bisa di overclock juga. Oke, untuk SSD-nya. SSD-nya nggak kebaca ya. Nggak kebaca sih, belum ditampilin nih. Windows 11 nih rusuh banget. Tuh, masuk sini ya. Bentar. Oh, kebaca ding tuh. 355. 256 tambah. Tadi Windows 11 cara munculin storage-nya gimana? Masuk ke sini ya? Manage-nya kemana ya? Bentar guys, storage. Nah nggak ada ya. Cuman jujur udah 11 nih nyusahin ya. Oh ya ini dia. sorry. Kita cek dulu ya. SSD-nya iya. Ini apa? GPT apa? Cancel dulu. Nggak baca nih. 234. Ini GPT ya. Ini GPT. Jadi gue bagi GPT juga biar enak. Bentar kok hilang tadi ya. Oke, biar GPT. Oke.
Nah, oke. Kita cek. Oh, data D. Boleh deh. Sementara. Oke. Done. Tuh, kebaca ya. Aman. Ya, tinggal gua download aplikasi buat ngeklon doang nih. Bisa 3 GB banget tuh. Oke lah. Nanti saat aplikasi clone-nya udah selesai, mungkin nanti gua akan coba ya. Oke. Jadi bentar dulu. Gue udah cek SSD-nya 0 hari 0 jam ya. Tuh. Ini yang 256 Venom RX 7 ya. Ini jelas SSD nggak bagus-bagus banget karena sensor suhunya nggak ada. Itu sensor suhunya mati itu pasti. Dan ini MMC. Ini health-nya 90% ya. Kalau laptop ini setahun 90%, turun 10%. Wah, gua nggak tahu sih guys, kalau hard disk kan kadang 90% gitu tiba-tiba mati gitu ya. Kalau MMC gua nggak tahu sih. Kayaknya tipe sama kayak SSD deh. Kalau SSD itu gue pernah install Windows di SSD yang health-nya 0%. Masih bisa coy. Dan ya kayaknya sampai sekarang nggak ada masalah sih. Cuman memang copy datanya lambat. Ya kita coba aja untuk cloning ya. Aduh, folder gue kelihatan lagi. Oke. Langsung kita cloning manja aja. Semoga tidak retard ya. Lah, oh ini dia. Nah, jadi untuk caranya gimana ya? Gue juga lupa lagi. Oke, jadi langsung saja ya. Ini udah kebaca OS-nya. Udah gue format, sebenarnya nggak di format juga nggak apa-apa sih. Udah kita hapuskan saja berarti. Karena kan ngecek doang tadi ya, cek doang bisa dan udah kita delete aja, volumenya nggak apa-apa. Currently in use the hell. Oh ya? Oke, wait. Oke. Udah dihapus lagi. Jadi CE. Oke, kita buka lagi. Ada cicak. Oke, ini gratis aplikasinya guys, jadi nggak usah ngekrek. Oke, jadi langsung ke OS migration. Kelihatan nggak? Oh, nggak kelihatan ya. Ini nih. Wait. Nih, kelihatan nggak kelihatan ya? Mana deh? Pilih yang ini nih. System migration. Ntar guys, ini gimana sih? Oh, ini. Target disknya ini ya. Yang 256 nih kelihatan. Lu nggak ngezoom aja. Nah, tuh 256 kelihatan ya. Oke. Terus ya nanti seperti ini ya. Ada dua dia. Ada dua partisi karena size-nya 120, ini 256 ya. Gue jadiin satu partisi aja kayaknya. Gue ada partisi ini. Oh, gini. Seperti ini nanti. Ini ya.
automatically enter BIOS after booting system. Ini bisa kita lihat ya, jadi segini pakai setengah nanti dia. Oke, kita langsung start aja dari MMC ke SSD. Oke, bismillah, biar boom. Hot migration ya. Oke, jadi hot migration langsung. Jadi ya ditunggu saja. Itu prosesnya, gue nggak tahu berapa lama ya. Tergantung sebenarnya. Nah ini MMC ini PR nih. Kita cek ya. Tapi udah jelas kalau MMC bisa kebaca kesehatannya, cuman tanda tanya. Ya nih tinggal ditunggu aja guys. Gue gak tau jalan atau enggak nih. Oke, jalan ya. Kopinya itu berapa lama nih kelihatan? Ya 1 jam ternyata. Oke, untuk ngopinya 1 jam, jadi ya sekarang jam tuh jam 10.16 nih, jamnya gue lebihin sejam. Oke, nanti kalau udah selesai baru dilanjutkan lagi. Tes, oke. Udah tinggal 3 menit lagi ya. Jadi mungkin sambil cerita ya, kemarin gue pernah kan tadi gue sempat bilang karena gue pernah upgrade laptop malah rusak ya. Jadi cerita gini guys, jadi ini cerita waktu gue kuliah nih. Jadi waktu itu tuh gue kan punya laptop tuh waktu kuliah kan, gue upgrade RAM lah 4GB jadi 8GB tuh karena kan lemot. Nah habis itu ya karena gue nggak tahu kan, gue nggak bisa ngecek hard disk dan sebagainya gitu ya. Nah jadi ceritanya pas upgrade RAM tuh bisa kebaca 8GB, tapi Windows error. Gue kira karena RAM gue bermasalah kan. Windowsnya sejelang seminggu apa ya error gitu. Terus karena butuh, gue bawa ke tempat servis 3 hari lah, karena kan waktu itu gue mintanya 3 hari beres gitu. Terus kata tukang servisnya tuh bilangnya ini kayaknya RAM-nya deh mas rusak, sama hard disk rusak. Gue bingung kan, namanya rusak. Kata tukang servisnya gitu. Tukang servisnya tuh kayak ini guys, warnet, tapi dia ada servisan juga. Itu pasti laptop gue udah nyala, jadi udah ganti hard disk. Yang diklaim ya, katanya udah ganti hard disk sama RAM-nya yang rusak diganti. Apa dicopot gitu dibilangnya. Ya udahlah. Terus gue minta RAM yang rusaknya kan, gue minta ambil. Untuk gue ambil RAM-nya yang rusak, gue minta. Gue tes kan, karena laptop temen gue kan ada yang sama tuh. Yang gue penasaran nih, ini tukang servis bener atau enggak bilang RAM gue rusak kan, karena itu kan RAM baru gue, jadi RAM baru gue bilang itu rusak. Gue cek di teman gue, aman. Dia pakai berapa bulan ya, sebulan. Begitu bulan sama dia aman ya.
Nah laptop gue itu katanya diganti harddisk kan, dan ternyata jelang berapa minggu ya, seminggu apa, rusak lagi tuh. Ya gue baca-baca lah, coba suruh cek harddisk pakai apa, aplikasi Sentinel, harddisk Sentinel. Nah ternyata yang rusak bukan RAM ya guys, harddisknya. Jadi ya udah. Dan pas gue cek, kan harddisk gue 500 diganti sama 320 tuh, 320 GB diganti kan. Berapa dulu harganya? 500.000 apa gua? Rusak tuh, diganti harddisk bekas, terus seminggu rusak. Akhirnya gue beli ini harddisk laptop 1 tera 600, gue pasang sendiri. Berapa hari tuh, 2 hari kelar gitu. Makanya kayak ya udah. Jadi bukan karena RAM ya, RAM-nya dipakai sama teman gue sebulanan masih aman-aman aja. Ya kira RAM-nya buat dia ya, gue lupa minta ya. Nggak apa-apa lah udah. Jadi itu dulu kenapa gue bilang gue pernah upgrade laptop terus laptopnya rusak. Sebenarnya kayaknya tukang servis yang salah analisa. Itu rusak di harddisk sama dia diganti harddisk bekas sama dia. Dia nggak cek kesehatan harddisknya kali ya, gue juga nggak tahu. Tuh pengalaman gue sekali tuh dibohongin tukang servis. Jadi ya udah, 2 kali gue habis waktu kuliah dibohongin tukang servis tuh. Yang satu RAM gue ditukar sebenarnya, tadinya 4 GB kali 1 ditukar 2 kali 2. Ya udahlah, semenjak udah pernah dibohongin 2 kali, gue apa kalau laptop rusak gitu gue benerin sendiri sampai sekarang deh. Benerin laptop orang ya kan, waktu gue skripsian kan sambil benerin laptop temen gue kalau rusak gitu, main sampingan. 1 menit lagi ya, ini 20 menit tuh. Ya karena pernah dibohongin jadi ya lumayan loh, sekali servis gitu 500.000. Ya anggaplah harddisk 320 GB bekas tuh harganya dulu lumayan mahal sih harddisk tuh. Anggaplah 250 atau 350 gitu ya, untung 150.000. Untung RAM-nya gue minta, kalau RAM-nya gak gue minta dapat RAM juga tuh dia 4 GB gitu. 150.000 tuh hari. Terus rusak lagi seminggu. Terus habis itu ya udah gue ganti aja harddisknya. Gue pakai lama rusak lagi VGA-nya. Kalau VGA-nya emang karena gue nggak gue rawat sih laptopnya ya. Panasan. Terus sekarang laptop 6 bulan sekali wajib gue ganti thermal paste-nya. Ngebongkar. Ya kan laptop gue yang Acer itu kan pernah patah leher, patah engsel. Gue benerin sendiri. Ada korban bang, ada. Korbannya Lenovo itu. Kalau kalian tahu di channel gue ada laptop Lenovo 1 juta yang gue beli dari tempat sampah. Tukang loak ya. Yang Core i7 itu. Itu malpraktek gue engsel. Benerin engsel. Tapi berhasil. Waktu Acer gue patah engsel gue bener sendiri, bisa awet sampai sekarang. Udah hampir setahun ya. Ya gitu guys, selalu ada korban ya. Gue tuh kalau eksperimen selalu makan korban. Ya waktu laptop pertama itu VGA rusak karena gue nggak pernah ganti thermal paste. Terus pemakaiannya juga kan agak nggak wajar ya. Ya udah.
Ya dari situ belajar, oh laptop tuh harus diganti thermal paste-nya. Dulu setahun sekali gua, sekarang 6 bulan rutin gua ganti. Thermal paste murah, thermal paste tuh yang beli apa yang merah dulu gua pernah kasih tau, yang segini merah itu kan harga 20.000 tuh, bisa lu pakai seumur hidup, malah nggak bisa habis. Nggak bisa habis itu. Gue coba bios dulu ya. Iya, thermal paste yang biasa itu juga bagus. Yang merah, jangan yang biru. Thermal paste tuh ada yang ininya merah, ada yang biru nggak salah. Apa ada yang abu juga gitu, gue lupa. Pokoknya beli yang merah ya. Bagus tuh. Kalau buat laptop ya, kalau buat PC nggak bagus. Ya cukup lah, 20.000. Ini mencet biosnya mencet apa ya? Ada telepon coy, bentar ya.